Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ya teman-teman di channel YouTube saya Ridho Cahwonogiri. Di kesempatan sore hari ini saya berada di Terminal Polres ya, dan di depan saya ini ada Culen Ribbon. Kru ganteng juga ya, masih ke bawah itu teman-teman. Ini lagi ganti radiator teman-teman. Nah itu mesinnya di depan ya. Ini 1623. Radiator. Ini prosesnya teman-teman, susah ya, harus pakai selang, nggak seperti mesin belakang ya. Untuk mengganti air radiatornya sangat sulit. Ini nanti sore mungkin ngisi tawang mangu ya biasanya, kalau nggak gemolong. Harus pakai corong selang juga teman-teman. Ini teman-teman, mesinnya di depan ya. Tuh. Ini AC. Di sini begini ya. Isi radiator sekitar 30 liter gitu. Wah, budak. Nah ini Lasamba juga mau pindah ke depan kayaknya teman-teman.
Itu Agus Jati tumben nggak masuk ya teman-teman. Sekarang lewat belakang. Ini kayaknya mau pasang lampu atau mau apa teman-teman? Kita lihat ya. Dari Lasamba. Kayaknya nggak berangkat nih teman-teman. Kayaknya mau pasang lampu ini teman-teman. Nah ini Erlangga ya lagi perbaikan